Добры дзень, шаноўнае спадарства, добры дзень, шаноўныя сябры. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка, і я, Вячаслаў Сіўчык. Буду казаць пра тыдзень з 20 по 26 ліпеня включна. Я прапаную наступныя пяць падзеяў. 22 ліпеня пачатак масавых пратэстаў ва Ўкраіне супраць пазбаўлення незалежнасці антыкарупцыйных структураў. 24 ліпеня пачатак вайсковых сутыкненняў між Таіландам і Камбоджай, і 24 ліпеня прэзідэнт Францыі Эмануэл Макрон анансаваў прызнанне Палесціны. Трэцяя падзея. 24 ліпеня памёр Вячка Станкевіч, і 22 ліпеня памёр Эдвард Зайкоўскі. Чацвёртая падзея. 25 ліпеня паведамленнем СМІ пра 70-гадовую палітзняволеную Сафію Бачурынскую і 25 ліпеня самагубства ў Гданьску Ягора Іспянькова, які перад гэтым катаваў суткі свайго байфрэнда. І апошняя, пятая падзея. Гэта 25 ліпеня, дзень памяці Уладзіміра Караткевіча. 22 ліпеня распачаліся масавыя пратэсты в сталіцы Украіны Кіева і шмат такіх гарадах. Это звязана з тым, што Верховная Рада тэрмінова прыняла законопроект, які пазбаўляе незалежнасці тыя структуры, якія называюцца НАБУ і САП, вось, які былі створаны пасля Майдана з мэтай барацьбы з карупцыяй. Таму яны не былі падпарадкаваны выканаўчай уладзе і былі незалежнымі. Гэтай структуры закрывалі вочы вельмі долга на карупцыю в асяроддзі Уладзіміра Зеленскага, але ж карупцыя такіх памерах, што все роўна пэўныя крымінальныя справы былі ўзбуджаны, яны выйшлі на паверхню. Рэакцыя Зеленскага была імгненнай. Сабраны был нечакана, прынцыпе, для ўсіх. Вельмі хутка был прыняты законопроект, калі гэтыя структуры былі падпарадкаваны генеральнаму пракурору, які непасрэдна залежыць ад Зеленскага. Пракуратура адразу правяла нейкі обшук в адной з гэтых структур, дзе знайшла быццам бы прарасійскіх агентаў. Я хотел бы просто нагадаць, што сябра дзяцінства Уладзіміра Зеленскага, будучи лейтенантом запаса и маючы вельмі сур'ёзныя звязкі с Россией, был прызначаны кіраўніком СБУ. Это одна из трагедий Украины, потому что на пачатак уварвання России в Украину шмат хто з генералаў СБУ практычна працаваў якраз на ворага. Ну і кіраўнік СБУ, ён да гэтага часу спакойна існуе в Киеве. Адзінае, што зрабіў Зеленскі, адправіў в адстаўку. Не трэба мець вялікіх ілюзій. Гэтыя пратэсты, яны яшчэ звязаны з тым, што дастаткова моцныя ва Ўкраіне так званыя сарасята. Гэтыя пратэсты зусім не Майдан, але частка людзей в гэтыя пратэсты таксама вцягнуты. Адбываюцца яны падчас вайсковага стану, калі прапаганда Зеленскага заўсёды сцвярджала, што пасля вайны со всем остальным разберемся. Ну тут, конечно, все это было так гнюсна, што людзі не вытрымалі і выйшлі, акрамя плакатаў, якія такія досыць, скажем так, памяркоўныя, па гарадах скандуюць і народныя лозунгі, і пра Зеленскага, і пра яго Ермака, гучыць так, як людзі кажуць. Еўрапейскія структуры, амерыканскія таксама не падтрымалі гэтый крок Зеленскага, бо карупцыя — это хвароба Украіны, это страшная хвароба, якая якраз не дазваляет сопротивляться вайсковай агрэсіі Расіі. І Зеленскі вымушан был амаль што адразу даць задні ход. Ён абвясціл аб тым, што новый законопроект будет внесены, тэрмінова будет збірацца Верховная Рада, будут выкручиваться. Не знаю, чым гэта закончится, не веру, што сённяшняя ўлада здольна спакойна глядзець, як іхнія карупцыйныя схемы кімсьці скрываюцца. Я думаю, гэта для них занадта. Але ж хацеў сказаць пра іншае. Нават в Украіне пачаліся масавыя пратэсты людзей, калі яны зразумелі, што, ну, так уже практычна нельга. Беларусы, хацеў бы нагадаць, в Украіне изгои, пачынаючы с лютого 22 года. І на вялікі жаль, беларусы не только не пратэстуюць супраць гэтага грубейшего парушэння міжнародных пагадненняў, Канстытуцыі Украіны, бо няма там нічога, Што дазваляла бы прымаць тыя дыскрымінацыйныя акты Зеленскаму супраць грамадзян Беларусі, які он прынял. Больш таго, акрамя нас і Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, якая была першая, бо был зварот старшыні Рады БНР, все астатнія беларусы, якія себя лічаць палітикамі, кажуць пра Украіну што хочаш, акрамя таго, што ёсць, што беларусаў там незаконна зрабілі изгоямі. Это страшная беларуская трагедія, калі асабліва ўлічыць, што гінуць за Зеленского, за Украіну беларусы в розных добраахвотных структурах. Не знаю, ці будзе там нейкая справядлівасць в адносінах да беларусаў, таму што у меня вельмі вялікі скепсіс наконт того, што будет вернута незалежнасць нават гэтым НАБУ і САП, структурам, якія таксама не вельмі эфектыўныя. Чаму не эфектыўныя? Таму што пра карупцыю ва Украіне ведаюць все. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, 3 жніўня, нядзеля, а 14 гадзіне помнік Каперніка ў Варшаве. Беларусы Варшавы, прыходзьце, будзьма разам. Свой да свайго па свае. Другая падзея, а больш дакладна две падзеі, здарыліся в адзін дзень 24 ліпеня. Пачаўся збройны канфлікт паміж Камбоджай і Таіландам. Там ёсць спрэчная тэрыторыя, гэта яшчэ таго часу, калі абедзве краіны залежалі ад Францыі, і Францыі не зусім было цікава, як паміж рознымі часткамі калоній праходзіць мяжа. Не першы гэты канфлікт. Пачаўся ён, я думаю, спецыяльна, абодва бакі абвінавачваюць друг друга, што яны пачалі. Там барацьба ідзе за такі храмавы комплекс. Уже шмат загінуўшых, уже дастаткова сур'ёзныя вайсковыя дзеянні. Ужо Трамп заявіў аб тым, што ён пагаварыў з абодвымі бакамі, яны згодны да мира. Але ж я сказал бы только асноўнае пра гэты канфлікт. Чаму? Таму што мы знаходзімся закладнікамі того, што будзе далей. І гэты канфлікт — это в пэўнай ступені проксі-вайна паміж ЗША і КНР. Таму што КНР мае вельмі вялікі ўплыў в Камбоджы, а ЗША в Таіландзе. І гэта таксама магчымы той вось шнур парахавы, які можа прывесці да таго, што пачнецца трэцяя сусветная вайна, натуральна, не заўтра. Але разам з Украінай, разам з Блізкім Сходам таксама ёсць вельмі тэктанічна в геапалітычным сэнсе небяспечная зона паўднёва-усходняй Азіі. І вось гэты канфлікт якраз мусіць цікавіць беларусаў в першую чаргу, калі мы думаем, каб наша бацькаўшчына не стала вайсковым тэатрам для жахлівай трэцяй сусветнай вайны. Думаю, што гэты канфлікт все-таки працягнецца недолга. Думаю, нішто не будзе вырашана наконт гэтых спрэчных тэрыторый. І калі спатрэбіцца, зноў знікне вайсковы канфлікт, які можа мець больш глобальнае значэнне, чым той, які распачаўся 24 ліпеня. Вельмі кепска, што падчас гэтай вайны таксама гінуць людзі. Не ведаю, колькі іх дакладна загінула, таму што СМІ даюць десяткі загінуўшых уже в выніку вайсковых дзеянняў. Хутчэй за ўсё, размова ідзе о тысячах ужо. Вот. Але ж спадзяюсь, што все-таки гэты вайсковы канфлікт дастаткова хутка будзе спынены. А вось прэзідэнт Францыі Эммануил Макрон, ён, наадварот, імкнецца зрабіць так, каб верагоднасць трэцяй сусветнай вайны павялічылася. Толькі так я магу расцэніць ягоную заяву 24 ліпеня, калі ён анансаваў, што будзе прызнаваць незалежнасць Палесціны. Это открытый выклік Америки. Хотел бы нагадать, что в чем тут проблема есть, что незалежнасць Палестины подразумевает собой знішчэнне Израиля. Ни больше, ни меньше. И по-іншаму быть просто не может. Момант, які знайшоў для гэтага. Прэзідэнт Францыі просто унікальны. Ён шмат заяваў зрабіў па Ўкраіне, ён чамусьці Кіевам разглядаецца летні як самы надзейны саюзнік, хаця ўклад Францыі падтрымку Украіны не такі вялікі, больш словаў і демагогіі. А зараз ён здзейсніў палітычнае дзеянне, якое выклікала уже резкія заявы і Ізраіля, і Злучаных Штатаў Амерыкі, і практычна Макрон раскалывает тую заходнюю цывілізацыю, якая і так хворая на неабальшавізм. А неабальшавізм, ён подразумевает падтрымку меншасцяў замест дэмакратіі, всех меншасцяў: сексуальных, расавых, рэлігійных. І вот в этом вельмі складаным пытанні Ізраиль-Палесціна супраць інтарэсаў Украіны сёння, супраць інтарэсаў наогул заходняй цывілізацыі, якая таксама стаіць вельмі цяжкой сітуацыі напярэдадні вайны, і зрабіў вот эту заяву Макрон. Яна, в прынцыпе, тыповая для французаў. Яны заўсёды былі антиамериканцамі. Зараз, калі пры ўладзе Дональд Трамп, Макрон, ён нават такое другое дыханне атрымаў, але ж наступствы могуць быць вельмі кепскія. Не так для Беларусі, як для Украіны, бо там унікальная сітуацыя, там прэзідэнт, который завязаны на Ізраиль, вось, але ж вельмі цяжка падумаць, што Палесціна может быць саюзнікам Украіны. Мой погляд, ні в якім разе не может быць. Такая вот ситуация наконт геапалітыкі, такія пагрозы ўзнікаюць. Будзем глядзець, што будет рабіцца далей. Третья падзея, яна такая трагічная, таму што людзі паміраюць. І вось 24 ліпеня не стала Вячкі Станкевіча. Гэта знакаміты дзеяч беларускай дыаспоры, шматгадовы кіраўнік Радыё Свабода. Нарадзіўся ён яшчэ в Вільні, вельмі добрай сям'і. Его бацька вельмі вядомы дзеяч беларускі, мовазнаўца. Наогул Станкевічы — гэта унікальныя рады для Беларусі, таму што ёсць розныя Станкевічы з розных куткоў Беларусі. Вячка пражыў доўгае жыццё, шмат што зрабіў для беларусаў. Калі ён кіраваў Радыё Свабода, яшчэ не было прапаганды ЛГБТ+, за якую Дональд Трамп практычна пазбавіў фінансавання Радыё Свабоды, тады еще Радыё Свабода змагалася за дэмакратыю. Але ж крен ад дэмакратыі да вось гэтай прапаганды уже тады крыху бачыўся. Натуральна, пры Вячкі Станкевіча не было такіх ГБшных наратываў на Радыё Свабодзе, якія вы можете паглядзець і сёння. Это звязана яшчэ і з тым, што Радыё Свабода дзейнічала легальна в Беларусі перед 20-м годам. Это накладала пэўныя умовы і цэнзуры, і самацэнзуры, да і агентура дастаткова добра працавала і працуе. Шкада, мне яшчэ, я его ведаў асабіста. Вось такі вельмі цікавы беларус. Мне заўсёды было даспадобы то, што ён казаў, што его трэба называць Вячка, бо такі фармат майго імя, ён беларусамі амаль што быў згублены, але ж, бачыце, захаваўся на дыаспары. Праца Вячкі Станкевіча — гэта прыклад тым сотням тысячаў беларусаў, а может, і мільёну, які вымушаны быў пасля 20-го года з'ехаць з Беларусі, што і на дыаспары можна працаваць дзеля беларускага народа, чым і займаўся Вячка Станкевіч. Ён был адзін з кіраўніком Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, намеснікам старшыні. Ён вельмі шмат зрабіў для свайго народа. Мы памятаем пра гэта, вечная памяць. А 22 ліпеня на 74 году памер удзельнік яшчэ першых беларускіх маладзёвых структураў некамуністычны, археолог вядомы Эдвард Зайковскі, который я таксама добра ведаў. Ён паходзіў з заходняй Беларусі, калі не памыляюсь, Воложынскага района. Шмат было цікавых ягоных артыкулаў. Шмат ён зрабіў для Беларусі, займаўся цікавымі перыядамі беларускай гісторыі. Пра які там дастаткова мала і цяпер спецыялістаў. Таксама чалавек, што мог зрабіць для Беларусі, мы пра гэта памятаем, вечная памяць. Траурнай датай для Беларусі з'яўляецца 25 ліпеня 25 года, таму што в СМИ спачатку пашла інфармацыя аб тым, што 70-гадовая Софія Бачурынская, жыхарка Гомеля, пенсіянерка, гэта самая старэйшая беларуская палітзняволеная. Абсалютна жахлівая сітуацыя, калі пра тэрор в Беларусі гавораць вельмі мала. Яшчэ і таму, што ГБшныя наратывы, яны практычна перамаглі в інфармацыйнай прасторы, і закрытыя суды, няма інфармацыі. І пра тую ж Сафію Бачурынскую мы ведаем толькі, што асуджаная яна была, як яшчэ тысячы, калі не десяткі тысяч беларусаў, за інтэрнэт, за што дакладна не ведаем, колькі гадоў ей далі, не ведаем, але ж ее асудзілі, і гэта зняволенне, палітзняволенне, ну і дадалі яе спіс экстрэмістаў, таму што лукашэнкаўская банда хоча знішчыць беларускі народ, і гэтыя спісы экстрэмістаў просто аграмадныя. Ну і, канешне, тое, што для гэтых людзей, калі іх людзьмі можна назваць, это ГБшныя нелюдзі насамрэч, все людское просто выкінута, яны рэпрэсуюць і старых, і малых. Это сапраўды страшная зграя, лукашэнкаўская банда. І вот якраз гэты факт, толькі пра факт я могу сказаць, палітзняволеная 70-гадовая Софія Бачурынская, гэта і ёсць таксама трагедія всёй Беларусі. І так немагчыма. Я пратэстую супраць таго, што банда кіруе Беларусі, я пратэстую супраць таго, што на штодзень арыштоўвае, катуе беларусаў. Вось, і я салідарны са спадарыняй Сафіяй, якую я не ведаю, і з яе сям'ёй. Таксама трагічная падзея адбылася уже на дыаспоры, чарговая трагічная падзея. Это самагубства в Гданьску Егора Испенькова. Таксама вельмі мала што мы ведаем, што там адбылося. Мы ведаем только, што суткі до гэтага ён катаваў Артёма, так обозначенный его сексуальный партнер. Вось, а пасля кінулся под цягнік. Вот практычна і вся інфармацыя. А, яшчэ ведаем, што ён быў бойцом полка «Пагоня». Таму гэтая трагедія, якая мае насамрэч вельмі шмат трагедій. Таму што камусьці вайна, камусьці маці родна. Полк «Пагоня» — гэта в першую чаргу памкненне некаторых людзей зарабіць хорошыя грошы на беларусах. На мой погляд, толькі так і знікла гэтае вайсковае фармаванне. Людзі, которые воевали, до этого не пры чым. Я думаю, что туды бралі все і всіх. По загінуўшаму Егору таксама самая куртатая інфармацыя даецца только, што он удзельнічаў в пратэстах, ён там яшчэ вучыўся недзе, он зусім малады. Конечно, в звязку з тым, што растоптана Дэкларацыя правоў чалавека, не сказана, кому, калі он стал гомосексуалістам, бо чамусьці я і в каментарах чытаў дзікія рэчы, так, которые навязаныя прапагандай. Мне, напрыклад, вельмі цікава, ці это адбылося в Беларусі, дзе таксама за кошт фільмаў, за кошт того, што все можна, дастаткова вялікі сярод моладзі працэнт гомасексуалістаў стал за апошнія 20 гадоў. Конечно, гэта не моладзь Захада, дзе 30%, але ж па некаторых спецыфічных сацыяльных групах моладзі тых ж 30% мы маем в Беларусі. Прычым, што таксама может быть вам дзіўна, але гомасексуалізм — это вялікая праблема для сілавых структур Лукашэнкі, там ён таксама дастаткова пашыраны. Но зараз не пра гэта. Мінімум інфармацыі. Ну, потому что описано то абсолютно відавочна для меня, что человек был, скажем так, не зусім нормальный, калі не сказать дакладна, психічна хворы. Хотел бы сказать, что еще в далеком 1972 годзе в Америке решением ассоциации психиатров было отменено, что гомосексуализм — это есть психічная хвароба, под ціскам демонстраций великих, там, нескольких голосов. Тогда сцвярджалі, что только 2% людей, яны все равно будут гомосексуалистами, тому тут няма никаких проблем. Бачыце, сітуацыя зараз резка змянілася. Штосьці напісалі, штосьці не напісалі. Я падсумоўваю такім чынам. Вот тое, што загінуў малады беларус, гэта трагедыя. Абсалютна шчырыя мои спачуванні его сем'і. Не для гэтага нараджалі его, які лёс ён спаткаў. Але ж адначасна в гэтай трагедыі переплетаются і глобальныя трагедии, прапаганда, хлусня і вайна ва Украіне, где таксама не все так, як кажуць нашай прэсе. І мы бачым абсалютна жахлівы вынік, калі маладое жыццё закончылася. Мы не маем права судзіць, мы людзі. Нам якраз навязывают тое, што мы павінны всех судить. Мы павінны, як 100 гадоў тому назад камуністы, бальшавікі прымушалі вот это все сходы, все кричали «забить ворогов народа». Зараз не бальшавікі гонят нас на іншы забой. Вось, не судить, а не Егора, не его партнера, прозвище якого боятся нават даць, і прафесію таксама. Я не збіраюся. Мне абсолютно шчыра шкада гэтага маладого чалавека. І, на вялікі жаль, это не самая апошняя ахвяра всех тых працэсаў, якія сёння ідуць в свеце, страшных працэсаў. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, вельмі прашу падтрымкі YouTube канала. Калі ласка, пашырайце інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць. Калі ласка, лайкайце, калі ласка, пішыце каментары, калі ласка, дапамагайце. І асабліва патрэбна, каб была фінансавая дапамога. Вы бачыце, што робіцца з інфармацыяй у беларусаў. Таму давайте будзем разам і разам будзем трымацца і развіваць YouTube канал Вячаслава Сіўчыка. Свой да свайго па сваё. 25 ліпеня — это дзень памяці незабыўнага Владимира Караткевича. Не гледзячы на тое, што в гэты дзень ён пакінуў нашу землю в 84 годзе, для меня все роўна, калі я кажу «Владимир Караткевич», это вельмі светлыя згадкі шмат пра што. В гэты дзень, калі была магчымасць, мы прыходзілі, як і шмат хто з беларусаў, на магілу Владимира Семёновича, які пахаваны на Усходніх могілках. Ніколі не забуду, як паўплывалі его кнігі і на мяне асабіста, і на маё пакаленне. Мы вельмі абавязаны Владимиру Караткевичу, светламу, рамантычнаму, натхнённаму беларусу, які сваёй нацыі бачыў самае лепшае, не закрываючы вочы на все наши недахопы, бо мы людзі. Я все буду ганарыцца тым, што калі я был студэнтам геафака, і меня асабліва ніхто не ведаў, я прысутнічаў в Доме літаратараў на святкаванні 50годдзя Владимира Караткевича. Гэтае святкаванне вёл вялікі Васіль Быкаў. Кнігі Караткевича я распаўсюджваў паміж студэнтамі, і не только геафака, распаўсюджваў часопісы, дзе друкаваліся его творы. Бо ён пісаў для нас, пісаў для беларусаў. Прыгадаем жа, нават наш цяжкі час, вельмі светлага, вялікага беларуса Владимира Караткевича. Светлая памяць.